is sir koke haise angke tipri khorangni gawon report Komal Tripura ha Telemura subdivision karanke no ke sir amne no ke nuka karanke sat ni oro je ILS hospital thangma nuka aban bagai nung bekurungnan bagai lukurongni sumung BUBAGRA to phai je bo plan ni okhor ke bini sakhami hene bo tini bini tongthai nuyung mago phaiyawo bo direct bini sak naijangnai ILS sakham nogo thangmani karon boma haike tamni bagai mathanga bo kisa saikhanare sir actually bo mia jefru surma program phainani hinai fight kana nai dongfru apru simino bin sori hamya ni bo sauru inga a muhurte na yang wateni karone Shillong ni flight bo jotoni cancel khaire ba kemia inga apru bin sori hamya ni bo kisa sawajak inga tini fungo bo 11:30 ni flight kaka inga Guwahati simi inga haikya inga flight to tongfru na bo bin khaklap sajagai ani ji feel khai dongka agi bo amuni treatment ro khaijak Singapore ro thangai inga bo agi mani kai mane hotat sakai bo Simon tong hata binomo agin dong khanya ngai hamyang tongka mane khaklap sajaman inga heart ni problem tong inga ompore bo bini biti chaina ka inga flight kun mote pirong na ka flight ano ani ni feel khai inga ompore flight no khoma loliga ILS tawa go to flight bingkhai kata bingkhai inga ompore na bo ILS kicha check up khaijana ni haikya inga ro doctor go check up khaijak fu inga na doctor saka hospital ni admission mangnai inga taw admission ngjak BUBAGRA ki taw jo to test ro khairejak report ro khana mana inke observation to ni ton khata tabule sir boma hai bini condition bini je sak pa busuk jara tai tab agok sa bo tabuk motamuti susto no kobrok sai dong inke doctor bono rest khaijini sajak inke khana rogo tabuk first je test ro je khaijana ngmani khaibika khana taise report ro mami taise khaina nangke test ro khaibinai to ba sini observation to ni jon kha BUBAGRA no inke taw motamuti normal no taw amono hamui tong ta aste rest khai abono je lukurok je box ni kok ka sabo mane tini to bo Sharma ko kendra by election ongnai jaga miago je kok riman o jaga se thangte kale mane tamo hotate boma ke ongkha kisa no je sat tini YTF hamya ko di kokurung ni samani kokta sir wasuk hamya tui phana bin sori heme tui phana bo surma thana mung sagi tong thaching sarik rogo bo sini je adong rok haipru apru sai tong surma ma thanai surma thanai rokni apru panchi suti da mano rokni sajagi tong singi tong doctor no ni to singbono saka tini jorati phana doctor bo saka apru BUBAGRA no tini jorati phana tongai oko 24 घंटा observation khai bahai no omo naijagi kaham kai hospital on tongai kaham sep sap gnangai treatment khai jagi thani ni doctor bo dikes khai inke amno au admission ngjakta ILS hospital ang joto lukurung no mon sanam songo BUBAGRA bagi jotono prayer khaibeji jotono suri beji BUBAGRA no dati hamru thung hnai je mutai mani jani mutai mani suri beji ang joto sini ti prasado pani lukurong no koinai jotono norok BUBAGRA ni sak kahamungna ni bagi jotono suri baidi te BUBAGRA dati na hamui jate surmawo thangmana tu jotono suri baidi acha ambai sir